Kwonka Mister Life Kabaka na MC Mashweko nimunshemeza manya. Mbwenu kwonka baana mwe, mbwenu eshaaha ezi buzima eshaaha nk'ezi nizo mbaire nimba ningyeramu waakwesiga. Omuntu muteerera aha kasimu angambira ngu angambira ngu kwesiga tariyo mpika mba naahikireyo. Mbwenu hati esimu yangye ngiba mbwenu oba nikyakabaare ogu? Oba n'abashaija abu yaareetsire nibo bantwariire esimu? Mbwenu hati n'ebintu byangye babaire nibenda kunteerera bakangambira obu biraije hati tinyine esimu. Mbwenu hati omwana wangye baaza kuguma nibamushwerera busha. Baaza kuguma nibamushwerera busha hataine ki ntungire. Mbwenu baana mwe kwe mbwenu omwana ogwo eki atankozire. Omukuru Maswekwe obayo aho. Beitu kandi hati iwe okwo noorugahi? Nimbayo nkuronda ahi tinayetoora ekyaro kyona ndikukuronda bise obu wagizire faamu nyingi niiwe. Obu shi orikufa ki naanye? Mbayo nkuronda kwonka noomanya ebintu ebi waatandikire okatandika oruntu rw'orugezigezi. Hati shi nyowe obaire noofa ki naanye? Maswekwe okatandika ebintu by'orugezigezi kwesereka aha bantu. Noomanya ngu esimu yaawe ei nyine twaba ningiteera etakurabamu? Niiwe otwire oine esimu yangye mwana we? Esimu twangye kandi ku noomanya buri ku waagimpiire kati twaba turi abanywani twaba ninteera esimu yaawe. Kandi egikuhaire? Niiwe otwire onyibiire esimu. Esimu yangye etwire eri aha ebuzire ninteera esimu nindonda oku ndagamba nkize kuronda oku ndagambe ku na hati eshaaha ezi washanga ndiyo ninyetomboita esimu yangye etwire obwire ebuzire niiwe otwire onyibiire esimu. Kare mpeereza esimu yangye. Mpeereza esimu yangye eshaaha ezi. Kwonka eby'okugamba noobyetegyereza? Kandi ka niinye naakugambira, iwe mpeereza esimu yangye. Omukuru Maswe, Tihaine eki naakugira, tihaine, mbwenu tokugyenda otampeire esimu yangye rugaho. Mpeereza esimu yangye eshaaha ezi. Nonyibira ota esimu buri, okaza kuntwara esimu okagiteeka ogu emirimo yangye ekafa, nkaza kuteerera aba, nkaza kuteera ohu wakoze, nkaza kuteera nka ente zangye zibaire nizenda kwonka tiziine mubazi, no, no, noogyenda ota ota, iwe, mpeereza esimu yangye eshaaha ezi. Tiwagimpire ngu ngume kuteerera onywe eisimu hare nyowe nyibire esimu yaawe. Nagimpa. Mwabaki kandi bashamu mwabaki. Tariyo nangamba Nomureba mwine ogu. Nomureba mwine ogu. Akozire ki Esimu kandi? yangye gihitsire ebiro ebyo, ebiro bishatu. Etwire ebuzire. Na buri izooba ninda ninza kuteera tinyine esimu. Nyebuuza esimu yangye ekaburira. Hati Mbwenu omureba hati yaija yagiibire. nangambira ngu ariyo nanyesiimira. Kasi Ariyo tomuha esimu yeye nanyesiimira. omushaija tomuha esimu ye. Weza reka nkushoboorore gye. Ariyo nanyesiimira Bobo naga amatamu. Reka tu. Bobo ogwo omusaija atwara munywani wangye. Yes. Akanyeheera enamba ye y'esimu ngu mbe muteereho. Hati ku naaniyo nimugira nti akaba nituba ninteera aha simu ye, nikwo kundeega nyowe tihaine tikugira ngu nkiibe esimu ye. Otuura nooteera aha simu ye takora. Esimu atwire aine esimu eyangye. Toine esimu eyangye? Esimu y'ogwo enamba ogiine omu simu eyaawe then otuura noomuteerera. Ego. Hati ku wamugira ngu oine enamba yeye noomuteerera we yaagira ngu oine esimu. Yaija nangambira ngu aine esimu eyangye. Hariyo nakingambira eshaaha ezi. Nakikyenga. Iwe esimu y'ogu togiine. Kwihaho oine enamba ye Ah, otuura esimu ye noomuteerera. akagimpa, nimanyisa enamba. Enamba akagikuheereza. Eh. Reero otuura noomu. Hati buriyo nimwitirana musha kwenda ngu munyibe. Akatagaitirana kwonka. Okareeba akare ku kari akare nikasega mbwenu eki nagambira tiwakihurira. Omanya ngu kumukwasa tukamuha esimu yangye oriyo nooza kungambira ngu esimu yangye tagiine. Shana omwaka enamba Kari aha y'esimu. nako nikakufa karikubaasa nakuhika mukazi. Haza kariyo nikaza kuza ku.